Bismillahirrahmanirrahim. Bab tasbihi awalan nahar wa indan naum. Utai bab nerangno tasbih. Pentingnya ini jakno pangeran maca tasbih. Macane awalan nahar ing dalam kawitane rino wa indan naum lan nalikane turu. Hadatsana Qutaibah bin Sa'id wa Amr bin Naqid wa Ibnu Abi Umar wa Lafdhu bin Umar qalu hadatsana Sufyan an Muhammad bin Abdurrahman maula Ali Tawsa an Quraib an Ibnu Abbas an Juwairiyah. Saking Sayyidah Juwairiyah. Ini di antara garwane Kanjeng Nabi. Anan Nabi sak temne Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kharaja iku miyas sapa Nabi min aintiha saking daleme Juwairiyah. Bukrotan ing dalem wektu esuk. Hina sholat nalikane salat sapa Nabi as-subha ing subuh. Wa ya halate Juwairiyah iku fi masjidiha iku ing dalem gon sujude Juwairiyah. Fi masjidiha ing dalem gon sujude Juwairiyah. Tumaro ja'am kono libali sapa Nabi ba'daan adha sawise yen to waktu duha sapa Nabi. Cara mriki setengah 8 napa jam 7. Waya hale utai Juwairiyah iku jali satu nek lungguh cek wiridan. Pakola mongko dawuh sapa Nabi majilti. Ana ta ora gingsir-gingsir sira iku alal hali ing atase keadaan alati yo khalfa rabbuki kang misa ingsun ke ing sira alaiha ing atase khala. Lho mulai mau cek wiridan. Kala dawuh sapa Juwairiyah ana amge. Kala dawuh sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lapat kultu teman-teman ngucapno ingsun, to wiridan ingsun. Bak dadi sawise sira, sawise ketemu sira. Arba kalimatin ing pira-pira papat kalimat. Tak ucapno salah samarotin kelawan telung ambalan. Lau zinat umpama den timbang apa arba'u kalimat bima kelan perkara kulti kang ucap sira. Lawa al yauma ing dalem iki dina. Mundul yaumi mulai iki dina. Lawazanat gunna iktene ngimbangi apa arba'u kalimat gunna ing makulti, gunna ing makulti. Uparupane subhanallah bihamdi Kalan moho suci Allah bihamdihi lan kelan pujiane Allah adada khalqihi kelawan sejumlah makhluk Allah. Wa ridha nafsihi lan kelawan sejumlah ridane zat Allah. Wa zinata arsyihi lan perhiasan arasy Allah. Wa midada kalimatihi lan sejumlah wilangan dawane utawa enggak terjangkaune pira-pira kalimat Allah. Hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah Abu Quraib wa Ishaq an Muhammad bin Bishr an Mis'ar an Muhammad bin Abdurrahman an Abi Rizqin an Ibnu Abbas an Juwairiyah qalat marra bina Rasulullah ina salat al-ghadat au ba'da ma sallal ghadat fa zakara nahwa gharana qol subhanallah adada qalbihi subhanallah ridha nafsihi subhanallah zinata arsyihi subhanallah midada kalimatihi. Hadatsana Muhammad bin Musanna Muhammad bin Bashar wa Abdul bin Musanna qala hadatsana Muhammad bin Ja'far hadatsana Subhanul Hakam qala sami itu bin Abi Laila hadatsana Ali. Anna Fatimah ta satemene Sayyidah Fatimah iku istakat iku mengadu matur sapa Fatimah mak ing perkara talqa kang metuki sapa Fatimah menaroka saking nutu napa menumbuk gandum apa cara mriki nutu piya dia ing dalam tangane Fatimah wa atalan teko ing Nabi ing Kanjeng Nabi apa sabyu napa tawanan. Pantolakot moko budalan sapa Fatimah falam tajidu moko ora metu sapa Fatimah ing Nabi. Walakiat lan metu sapa Fatimah Aisyah. Fa akhbarat ha mongko nyritani sapa Fatimah ing Aisyah. Falam aja mongko semangsane teka sapa Nabi kanjeng Nabi akhbarat mongko nyritani sapa Aisyah. Akhbarat mongko nyritani ing Nabi sapa Aisyah to Aisyah. Bimaji Fatimah taklan tekane Fatimah ilaha maring Aisyah. Pada mongko teka sapa Nabi kanjeng Nabi ilaha maring kita. Waktu takutna kali teman-teman ngalap kita madoji anak enggon turu-turu kita. Maksudnya pas Fatimah pun badhe sare kalian ditinali kanjeng Nabi rawuh. Padahal mongko budalan kita nakumu hale ngadeg kita. Apa nyambut? Pakola mongko dawuh sapa Nabi ala makanikuma. Kowe ning gone ala makanikuma netepo ning panggonan sira loro. Pako ada mongko pinarak sapa Nabi benana antarané kita. Hatta wajat sehingga metu ingsun garda kodamihi ing dingine delamakane kanjeng Nabi ala sotri ngatasi dodo ingsun sumakol. Alau alimono ta ora mulang ingsun kuma ing sira loro khairan ing barang sing luwih apik. Mima dibanding perkara saal tuma kang takok sira loro. Gawe kanjeng Nabi ida afat tuma nalikane ngalap sira loro madho ji aguma ing nggon turun sira loro. Antu takbir wa yen to maca takbir sira Allah arba'an wa salasin yen iku 34. 34 wa tasbihu salasan walasin maca tasbih 33 wa tahmadahu ke maca tahmid salatan wa salasin. Bahwa mongko tawi iki wiridan koron wae apik laku maket duwe sira loro min khodimin si manding khodim. Mon kula niki mengke ngaji niki separo terus ngaji ya anatus solisin separo niku. Ngaten kula terang.
Kulo niku mulai ngaji riyen itu mengumpulkan beberapa hadis tasbih yang tentang metode kalimatnya, bukan metode keyakinan. Nah, keyakinan tentu kita dalam hati selalu maca napa tasbih, tapi ada metode kalimat. Metode kalimat itu begini, misalnya Sayyidah Juwairiyah ini kalau cerita riwayat dulu. Sayyidah Juwairiyah itu kan Kanjeng Nabi kalau gilir istrinya itu misalnya habis subuh selesai, terus Nabi mau ke masjid. Ketika Nabi mau sholat subuh, Juwairiyah itu masih wiridan. Ketika Nabi sudah dari masjid, sudah sampai waktu duha. Waktu duha menurut standarnya ulama itu min tulu isyamsi ila qadri rumhin. Terus kira-kira itu cara batas pandangan mata itu 7 meter dari ufuk. Sinazuril ain. Wong kuno nak darani kadar tak penumbak nggih. Ya kira-kira 7 meter dari pandangan mata dari nopo? Ufuk. Nirumono. Berarti nak wiridane mulai 4:30 nganti jam 4:30 ya. Lho tak warai carane bener tapi rada nakal tak warai. Dari Kanjeng Nabi bareng itu. Lama wis ana nakale koyo Nabi. Lah Kanjeng Nabi bar subuh niki. Wirid, lho kok isih wiridan nggih. Lho mulai mau wiridan nggih. Wah, aku mau maca 4 kalimat tapi ambek wiridan mau sik unggul macananku. Lha iki tenan lho terbiyen. Ki mau sik wiridan nggih. Aku mau duwe 4 kalimat, nak mbok waca ping 3 banding mbek wiridane mulai napa? Niki ben sampean roh sanate wiridan. Gini ku Kanjeng Nabi carane wiridan, satu kata itu dirangkai kemudian diyakinkan meninsijam menyatu dengan fakta alam. Mane sampean kudu syukur. Sing elek, sing ganteng, sing sugih, sing larat kudu syukur. Engko tak wak ijazah. Mergo ini ngaji terlama sepanjang kula nyai. Jadi mulai tahun 1431 sampai 1430 napa? Jadi ini tak bari pas maghrib. Itu maghrib itu wis mlebu tahun 1432. Jadi ngaji terlama dalam sejarah saya. Jadi melewati antar tahun. Antar napa? Antar tahun. Ini kalau niati nangin dalam. Kalau nu gak ada anjani itikaf, rian biasa itikaf diambang. Saya gitu umat ngajak Mustafa bareng. Kanjeng Nabi cara ngajari kita begini. Dan ini mesti tak sanggup mati. Kalau nak sanggup mati tampak pun cukup. Hanya saya sudah benar. Tapi jangan tak sanggup nih, benar urip. Jadi begini ya. Subhanallah itu kata sakral yang diwariskan mulai Nabi Ibrahim sampai ke Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Artinya Subhanallah, mau suci Allah. Mau suci ini artinya ya tidak terbayang kayak apa bentuknya, terus kayak apa irodahnya, kayak apa maunya itu tidak terbayang. Ya sudah, pokoknya Allah itu suci. Meskipun kita tidak pernah bisa menghadirkan makna kesucian itu sendiri kayak apa. Tapi kemudian sucinya Allah itu gimana? Kata Nabi ada dokol ya sejumlah makhluknya Allah. Wong elek, wong pincang, wong nakal, maling, bentuk bajingan. Pokoknya ada dokol di pulau nu maca tasbih jenengan Gusti sejumlah makhluk jenengan. Jadi artinya nak wiridan mulai 4:30 sampai 4:30 Juwairiyah mau iku ora mewakili seluruh alam raya. Lah Nabi nakalan ada apa? Jadi ada apa? Terus ditiru ulama-ulama sing nakal nak wiridan ada nafasin. Sejumlah nafase wong ora umat to wong sapa wae. Nak maca selawat ya ngoten niku. Ada mawati aku ilmu wong pokoke ngoten. Ini kalau cerita sing ringan-ringan nggih masalah. Makanya kemudian menjadi masalah fikih, masalah ilmiah. Lan kula wingi kandha Mas Romanto, Ki Misbah wae. Kalau masalah fikih sing memang harus dikaji oleh kiai sing biasa batul masail. Kula mun pensiun. Kula riyen nanti bintang Basul Masail job sufi kalau pensiun. Ngeten menjadi masalah. Andaikan Nabi menyuruh orang istighfirillah mi'ata marrah. Mbok kamu itu istighfar mi'ata marrah 100 kali. Apa itu orang itu cukup gini? Astaghfirullah mi'ata marrah. Gusti kalau istighfar ping 100 Gusti terus wis. Cukup enggak kira-kira? Apa harus bilang astaghfirullah sampai 3 sampai 100 kali? Kira-kira rata-rata ulama darani ya ndak harus astagfirullah sampai 100. Tapi masalah ditolak beda. Takon lagi Misbah. Wong muni tolak tuki salasan niku wis tolak bain. Padahal dia hanya bilang tolak tuki kamu saya talak. Salasan kelan kaping 3. Tapi dia hanya bilang salasan loh, tidak tolak tuki. Paham?
Sehingga itu menjadi masalah ilmiah. Paham ya? Ketika Nabi bilang istaghfirillah mi'ata marrah. Itu kan kita harus bilang astagfirullah sampai 100 kali. Tapi di bab tolak beda. Ketika kita bilang kowe tak pegat ping 3, jadi baen apa? Baen. Padahal kita hanya bilang 1 kali. Cuma meni ping 3. Ya tak ben misale roken tak jotos ping pisan. Tak jotos ping 3 kan tetep lara pisan to wong sing kena napa? Iki masalah fikih. Ini ngrungokno tenan. Tapi itu kan ada. Tapi Kanjeng Nabi itu kenapa ngajarin kita justru pakai adat itu? Adat khalqihi sejumlah makhluknya. Jadi kemana Kanjeng Nabi perasaan beliau ndelok wong nakal, wong bajingan, wong kafir sekalipun, perasaan beliau itu ya bukti kesucian Tuhan. Ya sudah perasaannya Nabi bukan dulu Abu Jahal CS itu ya kesucian Tuhan, dulu Abu Lahab kesucian Tuhan. Nabi Dewi ora tahu paham, ora kepengen paham makna suci itu kayak apa, ora paham. Orang malaikat sok suci malah ngawur. Begini, ketika ini cerita nyata, dan saya siap disomasi malaikat. Ini kalau ngomong tenang. Ketika Allah ngendikan, hei malaikat ini jailun fil ardi khalifah. Aku ning bumi APG khalifah, yaitu rupa manusia. Dari malaikat, Gusti yang benar aja. Manusia itu punya reputasi atas alusia mayusidu ikut manusia penggawaan yang rusak mengalirkan darah. Wa nahnu nusabbihu bihamdika nuqat. Kita ini yang sering membaca tasbih, kenapa kalah sama manusia yang potensinya ya ikut? Kenapa malaikat disalahkan Tuhan? Dari wong sing ahli ilmu hakikat ya malaikat itu beda. Ya ana ngawure malaikat. Wong muni maha suci kok curiga Tuhan kurang pertimbangan. Jadi seakan-akan malaikat iki pancen keliru, ngelama tenan. Lho wis muni maha suci kok curiga pangeran kalah pertimbangan. Muni apa karo dasane? Tak pikir pertimbangan Anda ada akurat. Paham? Nanti mensomasi rak nganggep pertimbangan pangeran mboten apa? Akurat. Kalau balen malaikat ora gak pati tenan, manusa diangkat dadi napa? Yo dekne muni subhanallah kok curiga pangeran di keputusan ora akurat, paham? Bener apa salah? Ya salah to. Lho nek muni subhanallah do nakokno ngono, paham? Kalau balen balik, kenapa dalam diskusi Tuhan malaikat disalahkan? Padahal alasannya malaikat masuk akal. Gusti, kenapa engkau menciptakan manusia? Sing direputasi ya ikut dimak mengalirkan darah. Kok kita sering baca tasbih, mentasbihkan jenengan. Malaikat artinya apa? Natijanya apa kesimpulannya? Janggal kan? Lho janggal apa betul? Wis meyakini Allah Maha Suci kok janggal ambek keputusan. Nah di sini pentingnya kalau ngaji tentang mriki. Kalau sampean sudah yakin Allah Maha Suci, tidak usah janggal terhadap keputusan Tuhan. Kowe do kaya Mu'tazilah, dari pangeran niku ngersakno elek, tapi kok wong elek disiksa dilebokno neraka. Karep-karepe dhewe disiksa-siksa. Nah, kula cara dadi pangeran ngene, lha jagal-jagal mesti kok takokno aku. Cara dadi pangeran eskal dhewe aku bukan jawab. Mengaku pangeran ya ora tau eskal. Pangeran dikon eskal. Jadi sebetulnya kenapa malaikat itu disalahkan Tuhan? Karena tidak adil. Wong mereka itu yakin Allah Maha Suci. Kok dicurigai? Kan lucu tuh gimana? Nah, yakin Maha Suci ora usah napa? Ora usah curiga bener Kanjeng Nabi ada takhalqihi. Termasuk makhluk Allah ya setan ya iblis. Paham ya? Termasuk makhluk Allah napa? Setan ya iblis kabeh. Jadi dari Kanjeng Nabi, aku pokoknya meyakini Allah Maha Suci sejumlah makhluk kabeh termasuk setan iblis. Iso pangeran gawe rugen keriting ya Allah subhanahu. Mergo nambah angen-angen ya spektakuler rugen. Lho nggih to, SBY kuwi wajar duwe karir politik presiden kuwi akeh. Dadi ndak pati aja. Wong diutang bojo pegatan iso ora. Bojo ilang, duwe rapati duwe tetep iso. Iku butuh desain khusus. Dan itu enggak mudah. Dadi nambah angen-angen ya spektakuler rugen, paham ya? Dan itu butuh detail menciptakan saraf yang macam-macam. Percintaan bandem mesti kelainan tak ono pangeran. Butuh desain khusus. Ya itu ya ada apa? Mulane wonten ulama ditakoki, tapi iki kowe ora oleh anut. Nara ulama, nara wali ora oleh anut. Iki kudu aku. Ulama ditakoki, kowe tau gedeng setan. Wah, blas. Ora tau gedeng setan. Tapi setan nak godho manusa iku hebat. Wong saleh dadi nakal gara-gara godane setan. Setan kan jago.
Setan itu darahnya itu mindilu hadidar, jadi kacu. Mindilu kacu, kenapa? Kacu. Cara mobil ya wiper, cara mangan ya tisu. Mindilu hadidar, setan itu kacu. Mindilu hadidar. Ketika ditakoi, tapi dari pangeran setan itu kan tukang godo menuso. Nah, godo terus nyesat masuk. Dari wong sufi mau, sing wong almas, mau buat setan. Setan itu sapa kok mbok sifati nganti hebat ngono. Angger godho iso nyesatno, angger godho iso nyesatno. Ora, setan itu tisu. Setan napa? Tisu. Ya kula niku ini mau ngaji sensitif kudu bareng ana tenan ben tahun baru kowe iso berkawan mbek setan, Pak. Ngeten ilmune itu ngeten. Ternyata ilmune itu ruwet, tapi yo gampang, kelas logika itu gampang. Orang Islam, orang mukmin itu kan disuruh yakin dan harus berkeyakinan innallaha ala kulli syai'in qadir, bahwa Allah yang paling mampu melakukan apa saja. Sehingga menjadi perdebatan Mu'tazilah dan Ahlussunnah itu begini dulu. Kata Mu'tazilah akan janggal, kenapa Allah menghendaki keburukan, kemudian Allah pula yang menyiksa, kan tidak adil menghendaki dari sendiri, kok disiksa-siksa. Jadi Mu'tazilah itu darane nak wong elek karepe setan, nak apik karepe pangeran. Lah Ahlussunnah ya tak oleh takok. Berarti pangeran nak kalah. Mergo ning donya akeh elek timbang. Berarti pangeran nak kalah. Wah. Mu'tazilah gak siap, pangeran kalah ora siap. Jadi ahli sunnah di soal perkara kan apa ngarepno elek kok nyiksa elek yo ora iso jawab. Mergo kesane kan yo ora adil, ngono kesane yo ora adil. Tapi wong Mu'tazilah diarani tapi urusane donya wae elek, berarti karepe pangeran kalah. Ya mesti ora siap di pangeran kalah. Akhirnya wong loro sing zaman padha ulama urung model kampus, urung model studi banding macam-macam, urung model engkek tok tapi ora tau untuk rumus. Paham ya? Terus jarene wong loro ketemu kancane lah iya mula-mula ra ono Quran hadis ngajari bantah-bantah ngene iki. Dia germuni subhanallah wallahu akbar ya bar. Allah Maha Agung. Lah iki terus senang akhirnya. Lah ya ora ngono, ndarane Allah Akbar apa sing mau besar. Ora kaya kowe setan malah besar. Mergo setan menangan terus ora kaya kowe malah kesane muji setan terus, kesane setan akbar, paham? Kesane setan setan menangan terus idene kasil terus sing akbar napa? Setan. Mulane kula anggap setan yo mintilu hadidar. Cara kula nggih kasu. Sak kula nganggep setan ku kasu. Mulanya ada hadis antik dan ini menunjukkan ilmu hakikat. Suatu saat kan Nabi bilang, dan ini hadis sahih, tidak ada manusia kecuali digoda setan. Gitu ya? Wala anta ya Rasul, engkau juga digoda setan. Iya, tapi ning ngarepku tak dudukno Islam. Itu kan lucu. Ada hadis dan cerita nak. Iya to ya, gitu kayak bicara oh hadis itu. Iya, tapi ning ngarepku setan tak dudukno. Jadi ini gelem napa? Ada lucu kok setan kok gelem napa? Itu maksudnya itu memang itu percaturan ilmu hakikat. Jadi memang di depan Tuhan itu ya setan ya dalam rencananya, manusia juga dalam rencananya, jin juga dalam rencananya. Jadi di depan Tuhan memang nggak ada masalah sama sekali. Ya subhanallah di wallahu akbar. Lo soal bingung karena kayak wong syariat dia monggo bingung tuh fitrah manusia dan itu sah. Jadi kayak udah nyesal. Gus kok selama ini kok iskal? Kok iskal itu fitrah manusia. Nah, wong iskal terus, radio dua ya iskal di bojo judes ya napa? Iskal, ambek kanca dineng ya iskal. Nak manusa penggaweane napa? Ana Gunung Merapi ya iskal. Padahal Gunung Merapi nak protes. Sayang di sini kamu nempat di kawasan saya. Aku watuk ning nggonku dhewe kok kowe. Aku manggon ning omahku dhewe. Misale Gunung Merapi ngomong ngono lah sama opo. Aku manggon ning omahku dhewe kowe sing rene. Nggak kecuali aku mau romam, lah aku jajan. Aku nih mau aku dewi misalnya. Jadi ini memang masalah, makanya kalau sampai artinya gini ya, ini contoh dialek kecil antara Tuhan, setan, manusia, para nabi. Itu terus menjadi ilmu hakikat. Tapi ilmu hakikat ketika dibukukan pasti menyesatkan. Karena itu nanti kayak kasus Husain Al-Halak, kayak kasus Siti Jenar. Ya cukup ada ulama ngaji kayak gini. Bikin simulasi percontohan tidak usah dibukukan. Lalu memang nggak boleh dibuku. Kemudian kita pakai mujmalnya saja yang pasti benar. Gini gue subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Selesai.
Mulane kula mboten seneng mek kitab-kitab tasawuf sing berlebihan, awas godane setan, wong alime kadang keridu, wong sing soleh puluhan tahun kadang keridu. Nanti lama-lama jadi inna setan ala kulli syai'in qadir. Jadi setan ala kulli syai'in. Lama-lama kamu pemuja setan. Mergo ning kono diceritakno ana ulama mulai cilik soleh, nganti 20 tahun soleh. Dia murid ribuan. Wah semono yo kalah mek godane. Jadi setan itu menangan, paham menapa? Malah dase gede, mergo puji menangan, paham ya? Aku lho mau tak anggap isu dene. Ati cilik dene ngadepi aku, kok tak anggap napa? Isu mindilu hadita. Dan itu lebih ringan bagi kita sebagai orang pecinta Allah itu lebih ringan. Subhanallah. Jadi cara kula ketemu setan tak tahu kok iki yakinan sing gawe sapa. Ya sing gawe aku ya Allah ya sampe ya apik setan apik. Ya termasuk setan apa? Makanya di Quran, ya siapa saja yang di sini yang hafal Quran, dengan ngaji saya itu harusnya ada janggal. Karena Quran sendiri beberapa kali ngendikan kama tali syaitani isqala lil insani fur falam maka faro ini bari umingka ini atau kuwa rabbal alam. Ya. Jadi setan ngongkon wong liya kan kafir, bar dene kafir, wetok sing kafir, aku ora melok kafir. Wetok sing kafir ora melok kafir. Alasan setan ini atau kuwa rabbal aku mesti tenan pikiran, wong aku tau roh. Mari ku setan mending ngene. Menuso cek gua-gua ke ora tau ora swarga. Menawa ambek pangeran mari matian. Aku tetep lho setan ora tau dino lho. Piye lho? Setan ora tau mabuk. Piye? Ora tau nyolong iki. Nek saya repot. Wala nek Quran nyontok kama tali setan isqala lil insani kufur. Tapi pala maka faro qala inni bari minka inni aqufu wa rabbal kok sing kafir aku wedi kira wedi. Lho setan ku paling wedi pangeran. Dia roh tenan keluarga neraka hebat pangeran roh tenan. Dia niku bali lho pangeran nganggep raja perkarane kudune ndekne dadi pemimpin tok perkarane. Artinya ngene lho, Gusti nek Adam ra dadi pemimpin kula tetep protes. Nah ora kabeh pemimpin jenengan tok. Ya ape karo dene ya. Jadi tenan mboten guyon. Mau nyoba ini atau buah rabbal wedi dene be pangeran wedi. Lah daripada kowe jagal ngotak ngatik, nak elek iku karepe Allah kok Allah nyiksa maksude piye. Kowe ngotak ngatik ngono ya mari bingung. Tapi kowe darani setan duwe karep kesampean terus lho malah mau dadi inna setana ala kulli syai'in. Wah, itu yo perkara tenan. Kowe dadi pemuja apa sih? Setan. Ya biasa lah. Jadi misalnya kayak pulau sesat, dua ajaran agama itu praktis sebetulnya. Misalnya kayak tahu maksiat, si bodoni uang dia opo lah, pokoknya maksiat apa. Ajarannya agama kan orang kan diskusi no maksiat itu kau setan apa kau kan orang, kau istighfar kan itu. Jadi sebenarnya ajaran agama itu simpel. Wong bar maksiat kan apa? Istighfar astagfirullahaladzim, wong kula teng bumi ini jenengan kok maksiat jenengan kita. Orang kok didiskusikan, sama maksiat lah asal usulnya gimana? Ini kehendak setan atau kehendak Allah? Kalau kehendak setan, lalu Allah saat itu menghendaki saya apa? Kehendaki saya baik. Wah, Allah kalah lagi. Malah perkara tuh, malah apa? Maksiat itu malah double-double. Yaitu maksiat satu mergo ke maksiat dua ngalahno pangeran mbek malah double-double. Malah nek ngaji iki tak tobatno sampeyan iki akhir tahun tobat, perasaan sing elek-elek tobat. Kowe kudu percaya ulama sing cek sinau cek waras. Wong niku kelebihane ya sinau ya waras. Artinya waras niku kula yakin tenan nak pangeran gawe kula ya manfaat. Artinya ya coba ono gunane. Gunane ulama yang mulang kan wong kesuke ora iso. Kula wingi diundang wakil bupati cara wong akeh jabatan negara ini si wakil bupati. Nek jare wong akeh cara hukum dunya. Gus kula niku dadi nyumbang madrasah jenengan tak warai ngeten Pak. Kula marah tuh wis kulino dadi ra kesusu juga. Ya kula niku mboten nolak, mboten nampa. Tapi nek jenengan nglatih kula juga niku kula mboten mendesak kok melarat men kulino. Dadi wis terlatih napa? Mboten Gus niki urusan lembaga. Nek sampeyan ben ngamal ya ngamal takok be pangeran, ngamale ikhlas ta ora, nek urusanku be pangeran ya mulak aku kiai coba warai perhitungan roh dua bener tak omong. Wah nggih cocok ketemu. Di kula nek disodakoi tiyang yo tak ngono nek ndekne sedekah kepengin golek ridane pangeran mbok disiksa apa urusane ndekne be pangeran. Tapi ora usah nglatih kiai, wah kurang disedekahne dhuwitku akeh malah nglatih kiai tomat. Dadi urusane dhewe-dhewe. Mulane di Quran man amila sholihan falinafsi wong nang amal saleh go awake. Jadi misalnya wong sedekah sing untuk ra ndekne lah.
Ya sudah gitu saja. Nah, cara umumnya wong muni matur nuwun ya muni matur nuwun, tapi ora usah berjerok-jerok no paham gitu. Iki ilmu hakikat tapi yo nak kuat yo lakoni ora yo latek. Ya dilatek. Tapi ini nyata gitu. Dari bawah warai malih. Kenapa Nabi mengajarkan subhanallah adada khalqihi padahal termasuk makhluknya Allah adalah setan, kejahatan dan sebagainya. Karena di mata orang yang istighraqillah, orang yang nyaman dengan Tuhan, tentu tidak menyoal Tuhan apakah kenapa Tuhan bikin setan, kenapa Tuhan bikin hawa nafsu. Ya sudah. Ya sudah itu semua kehendak Tuhan. Mulane kula niku kadang itibar ngeten. Kenapa Tuhan itu kadang batas makanan? Ternyata sirinya itu di efek negatifnya. Manusia itu kan tidak adil. Misalnya dia menyalahkan setan karena menyesatkan manusia. Misalnya. Tapi sebetulnya dalam semua sisi kehidupan manusia kan begitu. Makanya Allah itu hanya punya kunci tengkorak fatkuru ala Allah. Kon eling nikmati Allah. Ora oleh eling liyan. Misalnya ngeten. Kalau sampean makan, kan ya sudah. Kalau menunya enak ya sampean lahap. Kenapa pas makan menunya enak gak nyesal ngene misalnya? Mangan barang mari repot, kok mari ngitung barang. Kok ora ngono. Padahal itu efek yang mesti terjadi karena makan. Itu lah apa ya paham? Ngombe ngombe ngono. Ngombe di suara kabeh, kok mari kudu nguyok. Ya tidak begitu manusia. Sama makanya kata ulama ahli seperti yang ngarang hikam. Saat manusia wujud dan punya indera, itu sebetulnya hanya disuruh bersaksi kalau dia diciptakan dan menciptakan itu Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Ya sudah gitu saja. Tapi kemudian manusia ini ingat hadun nafsi. Lalu yang enak itu setelah wujud, itu di surga. Karena dengan di surga kita enak. Lu itu kan tomae sampean, hawa nafsunya sampean. Sebetulnya kalau aku barang di swarga ora menduga. Karena saya itu janggal. Saya dengan surga itu janggal. Untuk apa? Mulai dari singarang hikam. Ini kita nanti ngaji ilmu hakikat. Dari singarang hikam. Lau asyraka laka nurul yakin. La ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar tasila ilaihi. Bicara sekarang sih kamu kepen swarga neraka kriminal, kepengen. Karena begini, masalahnya disederhanakan gini. Swarga sok ben lah iku bukti ridho Allah. Neraka sok ben lah bukti suhu. Berarti kuncinya kan nak ning swarga untuk ridane Allah, nak ning neraka untuk suhu. Lho saiki Allah iku wis wujud, mulai zaman azali Allah wis wujud. Allah saiki lah yo duwe ridane, yo duwe suktune. Mestine nak kowe yakin ning wujude Allah, nak kepentok ridane yo saiki, nak kepentok wedi suktune yo sak. Lu malah Allah sing wis wujud saiki, kowe wedi mbok gantungno sok ben, paham? Mulane dari sekarang hikam cek goblok, kowe dadi manusa. Wong lha iya neraka iku swarga iku apa to? Ridho apa kan? Neraka iku apa suku? Saiki Allah wis wujud ta ora? Wis kan? Lho wae wujud kok wedi sok ben. Lho goblok to bagi jenengan ngaji akhir tahun nyentak nyati obat itu kriminal. Ngono napa? Dan siapa yang biasa hafal Quran itu akan tahu. Kayak saya itu hafal Quran, malah tahu. Ayat fatakun nar itu hanya berapa? Masih banyak fatakuwa. Karena Allah sudah wujud sekarang. Di Quran masih banyak wattaquni ya ulil albab. Takutlah kepadaku. Ku tidak surga neraka kan? Tapi orang kan lebih serem diceritain rokok. Wong nak sing riba, kok berilate digunting. Nak tahu zina digunting, umpama ora gabare wateru. Tapi berapa sih ayat fatakun nar? Masih banyak fatakwa watakuni kan? Apalagi di Quran ana fatakuni ya ulil albab. Kan kowe nek akal ya wedi ning aku. Ku malah elek meneh yo. Nek akal fatakuni wedi ning aku. Lo coba ya itu tadi, swarga itu bukti ridho. Wow, neraka tuh. Lah Allah saiki sujud tak derek. Wis wujud. Nah Allah wis wujud berarti Allah saiki ya wis duwe ridho, ya wis duwe. Harusnya dimulai sekarang kan, paham? Harusnya dimulai sekarang. Mulane ngendikane sing aran kitab la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar tasila ilaiha. Harusnya akhirat itu sudah di depan kamu. Kamu enggak usah menuju ke sana, sudah sekarang. Maksudnya akhirat itu sudah sekarang, kamu tidak usah menuju. Tapi nerang ngomong kok sampean banyak kudu kaya kula. Sing duwe keramat jadi cepet paham. Mergo ilmu ngene jen sensitif. Ya kula ge bola-balik nerang ngeten mang di suasana tertutup begini tidak bisa. Mangkal ilmu kok darani ilmu hakikat itu bertentangan dengan syariat cara syariat ini. Kaya kowe pembanding ya. Aku tertarik tak.
Gun ora syariat pertentangan. Tapi ada orang pertentangan ke syariat ora paham, makat ora paham. Mung padha ora paham kok ora pertentangane oleh rokok dia. Mung padha ora paham kok ora pertentangane. Wah aneh-aneh kuwi. Nah ngono takok itu, takok ngono rasa nyimpulno, takok guru nyimpulno ku napa? Paham ini ajaran Nabi, ada khalqi. Jadi kita harus yakin nek Allah Maha Suci itu ada khalqi. Semua yang diciptakan Allah tetap menunjukkan kesuciannya Allah. Kita tidak usah terbersih, sucinya Allah itu kayak apa tidak usah. Kau itu kayak malaikat. Malaikat itu ono goblok, ono kelirune. Ya aku mau. Ketika Allah ngangkat Nabi Adam jadi khalifah, malaikat muni subhanallah, Gusti mau suci Allah. Tapi dia ini janggal, karena Allah diangkat khalifah kok menungso, orang malaikat. Lho darane Allah mau suci kok janggal, apa bijak ta ora ge keputusan iki ngono lho. Paham ya? Mestine malaikat muni subhanallah ora usah janggal, paham ya? Yang kau putuskan pasti yang terbaik. Ya paling gak sing duwe jenengan terserah jenengan, Mas gak misale ra paham lah, wong sing duwe jenengan paling gak ya terserah jenengan, ora terserah kula malaikat namung penonton, ora melok duwe. Lan kula eling bapak nak ngajari kula. Kowe ora niatku ora kasil, napa? Ya mergo aku ora pangeran iki ngono. Kalau iki eling bapak ra duwe duwe, mboten masalah kok sebab karepku ora kasil napa, Pak? Ya sebab aku ora pangeran. Riyen mas kula suku ya. Ya boleh wae kok ilmu hakikat kelas tinggi. Saiki tangku. Di kula nate karep sing urusan dhuwit sing donya sing urusan akhirat. Jadi dimen misale kula bun rokok takoi malaikat, "Kenapa kok kene?" Iku ora pangeran yo. Bun rokok barang. Tapi misale kula takoi malaikat. Lah pengiranan sapa tak sebut bun rokok? Ya pangeran pancet to. Aku nen rokok itu warga pangerane tetap Allah. Dan itu ada loh cerita gitu di hadis sahih. Ada orang di Qorijanam, dia di Qorijanam, wis ning telngen rokok. Tapi ridan ya Hanan, ya Manan, ya Hanan. Malaikat kan janggal. Saiki disiksa dik seneng ae pengiran. Tidak saya malaikat. Lah kok iso nyebut-nyebut pengiran kok rokok. Lho bukane aku rokok pengiran. Pengiran tetap pengiran, malah rokok ya aku. Tapi pengirannya tetap napa? Pengiran. Akhirnya malaikat bingung ya takok pengiran. Gusti wonten kawulane jenengan iki eling terus sampe jenengan. Padahal mun rokok dari pengiran, ndi celok. Areng kecelok takoki pengiran. Tapi kok isih eling aku wis nentro. Kalau nen rokok pengiran jenengan iki swarga ya pengirane apa? Terus dikon balik nen rokok. Ya balik nen rokok wiridan. Ya balik dene tenang. Terus dari pengiran wiridan iki swarga. Lha iku hadis sakra maca niku haru. Apik tenan jadi aja apik. Kalau kita kan tidak mencintai Tuhan itu berdasar untung rugi, paham? Jadi kita ini pedagang. Berdasar apa? Untung rugi. Lho mane kula tak latih tenan. Lho kula cara wong akeh mun iki gedhe. Nganti saiki lunga ugal iki biasa. Kula teng pasar dhewean iki biasa. Numpak tota iki biasa. Ya kadang kan terus mboten ngajak santri. Cangkemmu latihan ikhlas. Kula nak wong elek cangkemmu latihan ikhlas ora oleh. Ngene lho tak warai. Aku latihan jago. Suatu saat wong ra seneng aku kabeh iku cek latihan tentang pangeran dhewean. Lah iki tak latih sithik-sithik ayo. Jangan sampai saya karena punya umat kemudian menuhankan wong aku zaman rumpati ngalim seneng tahajud dongane pangeran, bareng alim di pengaruh akeh malah iman mbek menungso ora turun ilmu ku ayo. Turun apa? Rugi ya. Jadi kula kadang ngajak umat, kadang nggih mboten pokoke satu matu-matan. Jadi artinya enggak boleh diikat. Masalah isak sang pangeran mahabbah itu enggak boleh diikat. Kita harus subhanallah wa bihamdi adada napa? Kemudian yang kedua ketika Nabi waridho nafsihi dan sejumlah ridane pangeran. Nah ini mulai menuju tatanan. Iblis juga dalam rencana Tuhan. Orang jahat bajingan juga dalam rencana Tuhan. Tapi selalu ada tatanan. Ini disebut waridho napa? Ya, polisi sak Indonesia sak dunia cara padha-padha matur nuwun ambek bajingan. Mergo piye institusi kepolisian diciptakan dan digaji mergo nggo nangani kriminal. Berapa juta orang yang bisa makan karena kepolisian. Sementara diciptakannya karena ada wong dadi kiai mergo wong bodoh. Berapa orang yang untung karena wong bodoh? Bisa mlepok ana sing salam tempel barang macam-macam. Coba nek banget tangan ngono terus piye gitu. WC nggon sing jorok.
Tapi wong wani mangan wareng ke mentang-mentang ning omah dhewe WC. Padahal WC dapat paling gurih. Thailand sih. Tapi wong ra ngarah nyaman mangan kecuali ana kepastian duwe napa? Tapi WC disiojo dapat gurih, padahal penting. Nganti iso mangan iku mergo ana napa? Jajal kayak takok. WC di rumah meja makan penting di. Mungkin dari kancaku loh, ya tetap penting WC. Uang dikabari, uang hitung duit loh, Gus. Dikabari bapak mati terus ditinggal. Kamu tak butuh bising, bising. Ya orang tanggung melek. Artinya betapa desain Tuhan itu luar biasa. Sesuatu yang kamu anggap jorok, ternyata Superman. Jadi nek ngono ilmune manusa iku gak ada bandingane mek ilmune pangeran. Lah iya mlete ngono mangan enak dibule wani perkara duwe. Wis. Paham. Jadi nek ngono kuwi setet ada kolki gelem ra gelem kudu subhanallah ada napa? Ini ngaji ilmu tuwa. Gelem ra gelem kudu subhanallah ada napa? Tapi kita sebagai orang syariat kan milah-milah. Iki kriminal, iki ora, iki kriminal, iki ora. Sehingga kita ini resah. Resah terhadap kehendak Tuhan. Orang melu dadi pangeran melu resah. Mesti gawe santai-santai wae. Sing entar santai-santai wae kok napa? Iki terus warido nafsi. Tetep ana tatanan. Lah kula nate istikharah ki teng maknane warido nafsi ku napa to? Ya maknane ku tatanan. Tatanan yo mung tatanan ngono tok. Ya tatane pangeran, ya pun tatanane pangeran. Sampai ndak usah ngomong detail. Lalu maksudnya apa? Itu menodai kesuciannya Allah. Nah, takok maksudnya apa? Kok nama maksudnya apa mboten enten. Mulane bener ahli tauhid namung la ilaha illallah kabeh ku pun kersane pangeran. Pangeran ora usah takokno maksudnya piye. Wong kowe dhewe nak mangan maksud piye? Bar mangan kok isingno maksud piye? Iki takoki ngono ora iso jawab. Mulane jare ulama-ulama hakikat saat manusia tanya kehendak Tuhan itu yang tanya itu sebetulnya mental setoniahnya, mental setannya. Sebetulnya nuraninya dia tidak pernah tanya. Karena nuraninya manusia sebagai makhluk tentu adanya hanya cinta sama sang pencipta. Ya, adanya harusnya hanya cinta sama yang menciptakan. Walladzina amanu asaddu hubbal lillah. Kalau kita iman, itu hubungannya bahwa anane seneng, hubbar, anane seneng. Tapi kalau kamu dapati cinta Allah, cinta meneng pangkat, meneng derajat, hubungannya dengan pangeran itu rendet. Misalnya pengusaha bangkrut, rapati senang pangeran. Jadi kiai jatuh, rapati senang pangeran. Karena ya cara hubungannya itu hubungan yang dilumuri nafsu. Coba kamu awali senang Allah. Ya nyaman-nyaman saja. Walau merasa tenang. Misalnya pulau misalnya. Jika dari malaikat Jibril, wis itu warga ini buatan tertarik, ini biasa mah. Karena bagi saya itu sederhana saja. Nikmat tertinggi di surga pada akhirnya itu yang melihat kekuasaan Allah. Sama seperti nikmat manusia sekarang pada akhirnya yang tertinggi juga menyaksikan kekuasaan Allah. Kan dari sekarang hikam manusia itu punya unsur jannatan, punya unsur surga, punya unsur neraka, punya unsur apa saja. Ya idza kunta kursiyan wa arsan wa jannatan wa naron wa aflakan dan sebagainya itu. Maksudnya begini. Dalam sebuah hadits qudsi, itu Allah ngendikan tentang Nabi Adam. Nanti saya bacakan kitabnya. Ya Adam, saya menciptakan alam raya ini untuk kamu. Ya, ini rumah tentang hadits qudsi. Nanti saya bacakan. Paling tidak saya tunjukkan sahifahnya nanti. Dan sing sakit mau kita bisa nyari sendiri. Nanti aja. Ya Adam, saya menciptakan alam raya ini untuk kamu. Dan kamu saya ciptakan untuk saya. Jadi jangan sibuk oleh sesuatu yang jelas-jelas milik kamu. Mengalahkan saya. Maksudnya ngeten, maksudnya pangeran. Misalnya manusia kepengen tenggene Mekah, napa kepengen tenggene Malioboro. Untuk sampai ke sana itu manusia cek goblok. Paling bayangane aku nak di mobil iso ning Malioboro. Aku nak di dhuwit iso ning Mekah. Betapa bodohnya manusia. Padahal paling mendesak prasyarat di Malioboro bumi gak mengangan. Bumi mengangan kayak di mobil apa? Bumi ora coplok. Jadi semua desain alam ini untuk kamu manusia. Wong iso mangan mergo duwe weteng di cangkem. Wong iso mara warung mergo ana bumi sing tempat berpijak dan sebagainya dan sebagainya. Kata Allah, kamu jangan sibuk ngurus sesuatu yang sudah jelas-jelas milik kamu. Nggih. Kamu jangan sibuk nggih mengurus sesuatu yang jelas-jelas milik kamu dari saya yang menciptakan kamu.
Ini ku terus. Lah terus kemudian yang hubungan dengan Allah itu siapa? Ketika ulama-ulama yaitu roh. Apa? Roh. Kenapa kok roh itu tadi? Kalau jasad kita ini kan misalnya, yaitu jasad kita itu ya begini ini. Ono mati, ono capek, ono apa. Kalau roh itu tidak pernah. Sebab itu alam sahaja itu tidak mengenal mati. Makanya kalau mati itu tidak ada mati. Alam roh itu tidak bisa mati. Makanya kalau orang mati itu jadinya rohnya sudah pindah. Bukan rohnya mati. Tidak ada istilah apa? Roh mati. Yang ada hanya jasadnya itu. Tapi teori ini ya jangan berlebihan kamu. Kalau berlebihan nanti kamu kayak Siti Jenar. Dari Siti Jenar, wali songo itu goblok. Wong kok kon salat. Sujud itu nganggo bathuk, nganggo tangan, nganggo dengkul. Lah sampeyan ilang, sampeyan seksine ra ono. Jadi rugi. Napa? Rugi. Mulane nek sing salat rugi wae mergo sing ono sampai kiamat napa? Lah nek nganggo andalan bathuk sampeyan bathuke ilang seksine iki. Ya ono wali songo sing kurang ajar kok Siti Jenar ya. Mulane terus jadi eksekusi ra sido dadi wali perkarane dene iku ngajarkan wahdatil napa wujud dengan teori-teori. Paham ya, ini kalau terusakan ini. Wazinata arsihi lan tasbih sing dadi pepaese arase Allah. Wa midada kalimati lan sing dadi sejauh kalimat-kalimat ya. Iki tengah akhir tahun 1431. Kula nyuwun pokoke hubungan kula jenengan kalian Allah namung hubungan subhanallah mahsuci Allah pun. Namun dijero-jero mun nganti. Makanya kalau kula nyuwun nggih misale kanca-kanca teng mriki sinten mawon sing nate maksiat nate dosa itu jangan sekali-kali mendewa-dewakan tingkat maksiatnya itu jangan. Jika kita istighfar sampai 1000 kali karena merasa dosa kita besar itu jangan. Nanti kalau begitu kamu itu benar-benar takutnya sama maksiat bukan takut sama Allah. Jadi makanya semua doa-doa maksiat, doa istighfar maksiat itu caranya gini sampean supaya mustajab. Misalnya Rabbi ini dolam tu nafsi, ini yang ajaran Nabi yang ada. Rabbi ini dolam tu nafsi, Rabbi duh pengiran ingsun. Ini dolam tu nafsi. Saya ini mendolimi diri saya karena saya maksiati jenengan. Faghfirli, maka engkau maafkan kami. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sing saged nyepuro dosa namung jenengan. Tapi sebenarnya manusia itu lebih senang bayangkan misalnya nak dosaku di sepuro, aku ning swarga nang kelon untuk idadari, Bang. Jadi sebenarnya itu yang memperparah nafsunya dia. Wis bar misale maksiate wis ngeloni wong tekan di istighfari pangeran kepene di sepuro engko nang ngeloni widadari paham ya dadi dua kali pengelonan Pak lumayan lho karepe tetep ngono misale rugen bodoni wong urusan makanan urusan duit karepe di sepuro pangeran kok ning swarga ben mangan terus paham jadi dari mangan ke mangan dari kelon ke kelon ya begitu maksudnya manusia itu padahal maksudnya Rasulullah itu tidak begitu. Ya Allah niki bumine jenengan. Bahkan kula piyambak kagungane jenengan. Cek nemen lho, kula nu kagungane jenengan, bumine jenengan, kok kula nu maksiati jenengan. Jadi lebih karena melukai aturan dasar penciptaan. Yes. Karena melukai aturan dasar napa? Penciptaan. Bukan dengan perhitungan-perhitungan nanti naik di sepuro terus mlebu napa? Kalau begitu apa bedanya kamu dengan saat maksiat? Saat maksiat ya kowe nuruti nafsu. Tekan saat seneng pangeran Gusti warga ya nuruti napa? Makanya ning Quran disinggung toh pada akhirnya ahli swarga sing kelas A da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Pada akhirnya kita di surga kenikmatan tertinggi juga subhanakallahumma bihamdi. Sungguh maha suci engkau wa bihamdi dengan segala pujian engkau. Terus wa akhiru da'wahum alhamdulillahi lillahi rabbil alamin. Ya sudah begitu saja. Niki kula latih ini memang harus dilatih. Mulane jare sing aran hikam niku. Fa ayyu qadaril insana hatta yakuna lahu dzambun la yasauhu afu rabbih. Manusa iku mau tak dermo. Umpama nakal tak nganti sepiro, lah tetep gede pengupurane pangeran. Jadi kamane misale anggap ae kerajaane pangeran gedung sing mewah pecor kok beton. Terus ana semut memakal. Di pangeran tenang aja kenapa nyepur. Nah kali semut tidak apa yang mergono gedung. Pencilaan apa ya apa orang arah yang mergono apa. Lalu pangeran nganggep nakale manusia nak penyepuro kalau semut memakal yang gedung. Buat tenang di aerobik kayak budigasan. Nah dene nyepak sakane malah sikile sing putung to. Logika mulai gambarno itu luar biasa. Fa ayu qadaril insan hatta yakuna lahu dzambun la yasahu afu rabbih. Manusia kadare sepiro sing nganti di dosa sing ora iso disepuro pangeran. Tapi waliane yo ekstrem lho. Lho ngamali sepiro kon swarga selawase.
Mulane ana cerita iki cerita, ana wong yakin nak ibadah terus, mulai buayu ibadah atau maksiat. Hasil intine cerita misalnya nganti 80 tahun. Mbek pangeran dilebokno swarga. Kowe ora babe tak lebokno swarga. Ngertos Gusti, apa? Kula berate maksiat, ibadah terus. Mulai cilik yo, nganti pira umur 80 tahun. Yo kene swarga 80 tahun wae. Wong kowe meyakini swarga krana ngamal mau 80 tahun. Yo ni swarga 80 tahun. Waduh Gusti, mulyane selawase kok kula namung 80. Sing selawase mergo yakin bini swarga tak kei fadhon ora krana ngamale. Lan aku krana ngamale mengamale kok 80. Nangis dina. Mboten Gusti. Kula sakniki yakin nek bini swarga krana ngamal, krana fadhole jenengan. Tapi ana syaraté. Ngamal kabeh tak hapus. Gak siap deh. Dibuat neraka kira-kira pikiran malah. Karena itu tadi, kalau kita pakai logika ya. Kalau manusia sebaik-baiknya manusia, paling banter durasi amalnya kan 100 tahun. Harusnya surganya juga 100. Begitu juga sebaliknya. Tak nakal-nakalnya manusia, paling durasi nakalnya kan 1 tahun. Kudune disisa nang neraka 1 tahun wis cukup. Umpama kita nuruti hukum logika kan sama-sama pakai durasi. Durasi wong saleh ya 100 tahun, durasi wong nakal misalnya 100. Dengan demikian kita mazhab ahli sunnah sing bener nak mlebu neraka urusan adile pangeran, mlebu swarga urusan fadhole pangeran. Karena kalau di logika pakai matematika kejadiannya begitu. Gitu. Soleh 10 misalnya 80 tahun berarti swargane nakal 80 tahun berarti nerakane 80 tahun. Sebab itu ahli sunnah berkeyakinan ya wis iku urusan fadhol adile pangeran. Ya sudah. Cuma kemudian ada penjelasan ilmiah yaitu diskusia. Gini ku Nabi nate dawuh innamal amalu bin niat. Ngamal lu karek niat. Lah itu ngendikane ulama-ulama begini. Orang mukmin kayak kita ini kan membaca la ilaha illallah kan misalnya durasinya hanya 100 tahun. Iku enak umurnya 100 tahun. Tapi kita kan punya niat. Andai kan hidup kita 200 tahun juga mukmin. Andai kan hidup kita 1000 tahun juga. Berarti niat kita ingin iman tanpa batas. Paham ya? Ingin kita berarti ingin iman tanpa. Lah baru kayak niat kepengin iman tanpa batas iki, ambek pangeran diwales wargane tanpa batas. Iku ndikane ulama-ulama. Begitu juga wong nakal. Wong nakal, wong tukang nakal ngoten, pikirane bar ngrasakno iki, kok nantuk iki ape ngrasakno meneh. Pokoke pikirane kok pengen terus. Nah, mulane nerakane kenapa? Terus iku jare ulama. Mergo kepingine ya nakal terus, enak terus. Lah wong saleh masuk kuwi relah kuwi saleh terus. Jadi lah itu penjelasan ulama. Itu disebut qiyas. Itu disebut apa? Ya, sebab itu kabeh ulama Islam seluruh dunia sepakat ana Quran, ana hadis, ana ijma, apa? Ana qiyas. Karena kalau tidak ada qiyas tidak bisa dijelaskan bagaimana mungkin orang saleh mau 80 tahun swargane selawase. Bagaimana mungkin orang nakal mau 80 tahun nerakane selawase. Paham ya? Kan tidak ada yang bisa menjelaskan nanti kan tidak ada qiyas. Paham? Ini pentingnya qiyas. Terus dijelaskan oleh ulama. Mergo wong mukmin sing saleh tentu inginnya saleh terus. Sing sedang nakal, sing rantuk hidayah itu kepingine nakal. Lah, sehingga kalau batas akhir pas mati kok mau cewa deh sampai mati. Waduh, nek mati ra gak iso nakal. Ra gak iso enjoy saja. Mulane terus pangeran mangkal. Lah nek wong mukmin ape mati kan seneng. Umpama nangis nangisi Gusti, kula ora wis ra iso ngamal. Mulane nggone mana kula iri, wong mukmin sing rodok sugih terus. Misalnya di Rusia itu, misalnya Jogja, Mekah, Madinah, Jogja, Singapura, Jogja, boleh-boleh tukang kelayapan. Dari pangeran itu, bumi sing diliwati wong mukmin itu, nak umum mati itu nangis. Kau nangisi wong ibu, nak liwat ning itu eling pangeran. Anak bedino kelayapan, misalnya Jogja, Jakarta, Jogja dia eling pangeran terus, ayo untuk akeh ganjaran. Nah, ini kira-kira nggak kelayapan terus, nak eling pangeran terus. Tapi bodoh nak mati terus langsung nyatut deh, wah. Loro lah. Jadi nak toat sing nyatut deh, wah. Nama siat ge sing nyatut. Wah. Mana cerita hadis-hadis ngoten jen seru. Coba nak wong nakal mati bumi wis mangkel. Pirang-pirang puluh tahun kowe ning gegerku ngurakani pangeran. Aku kecewa, saiki ketangkep. Sampai bumi dipereket. Sampai bumi apa? Nah, wong saleh derene. Aku kangen kowe tapi ra kesampean, saiki didekap. Cerita-cerita ngono kasih. Tapi padha kecepite. Repot. Tetep padha repot. Cek didekap, cek diketekel tetep padha apa? Repot. Ngono iku ora tambah manani tenan, wis biasa. Pokoke pangeran iku ora iso didados.
Itu bukti nyata nih katanya. Manusia itu sering bodoh, misalnya kita bisa kerja terus nyongkon untuk rezeki krono kerja. Kita iso mangan nyongkone punya kekuatan karena bisa makan. Mulanya ketika Imam Ghazali, manusia itu lupa. Kalau kamu makan supaya punya energi, lalu janin yang sudah punya ruh, kenapa punya energi? Padahal mereka tidak makan, juga ada kerja, juga ada ikhtiar. Tapi pangeran punya desain tersendiri untuk asupan energinya, nopo. Paling enggak pangeran nunjukno, aku iso ngatur energi tanpa pola-pola yang dialami manusia sekarang. Buktinya wong sing tenggene napa? Janin. Bayi dalam kandungan enggak bisa makan, ra iso ngopi kaya rutin. Tapi tetap untuk asupan apa energi. Memang ada penjelasan medis unsurnya gini-gini, tapi tetap menunjukkan betapa canggihnya Tuhan. Jadi bisa saja kita setelah di bumi, itu kan sudah kejebet bumi. Tuhan tetap bisa ngatur asupan energi kita bahwa kita di alam yang lain. Buktinya semua orang sepakat orang dalam kandungan itu ya punya oksigen, ya dia punya energi, ya punya nyawa, ya baik-baik saja. Segala organ tubuhnya juga berfungsi. Mulane Quran sering mengatakan wa it antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Termasuk ayatnya pengiran apa ajinnatun fi butuni apa ummahatikum. Ketika kamu masih merubah janin fi butuni apa? Karena itu ada unsur kudrahnya Tuhan yang luar biasa. Bayi itu sudah punya jantung, punya detak jantung, punya organ-organ yang lengkap. Dia sudah ada asupan papa yang secara fisik, tapi didesain demikian oleh Tuhan tetap bertahan hidup. Nah, Rukin dikemuni karung mati. Padahal janin ini ono nyawani bener berapa bulan? 4 bulan. Itu pirang bulan dia didekap. Dia urip bae. Cuma pas lahir nangis baru bapaknya Rukin kecewa. Waduh, tirakat sakang mula harus dibapakin. Ada yang sadar gitu ya, Pak. Tapi apa-apa kok diterang meneh ya, apik meneh.